Асхыс аймаандағы чонға тоғыс пирҷең кіндер пӱӱл февраль айдаң сығара чуртағҷылар кӧнізінең айлан сыхтылар. Пу чылда ідӧк Россиядағы тоғыстар сайтта санға тур саларға чарир. Сағамғы туста оларға пеер маскалығ паза перчаткалығ килерге киректелче. Мында олар клиенттің компьютері хоостыра пічік пирчелер. Прай тоғыс специалист кізілернің пічіктерін тимнеп айғасча. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймаанда тоғыс чох халған прай 500 азыра кізі санға алылған. Пылтыр тізең, оларның саны 1000-наң асчаң. 2020 чылда чуғынҷах тузында тоғыс орнын чідір салған улусха паза оларның палаларына ӱр нимес тусха кӧрілген пособие тӧлелген. Амды тізең, тоғыс чох одырчатхан кізілерге пазох ла 1950 салковай пирілче. Асхыс аймаандағы чонға тоғыс пирҷең кін пастыра пу чылдаң сығара посха хоза ӱгредіг алып аларға чарир. Аның хоостыра кізілернің ӱгреніп аларға оңдай пар. Тоғынчатхан кізілернің, кем тоғынминча, наа специальность алып аларға. Сайт «Работа в России», андар, так. Сайт «Работа в России», анда, кем госуслугада, сайты турча, кирілген андар. Ол анда специальность талдап аларға оңдай пар. Анда 50 азыра специальностьтар. Пӱӱл ідӧк март айдаң сығара чонға тоғыс пирҷең пірігістерге, идінҷектерге паза даа пасхазына субсидия алып алар оңдай пар. Сынап олар 2021 чылға теере тоғыс чохтар санына тур салған кізілерні істенерге алып алзалар, оларға иң чабыс чыл ахчазы синінҷе 12 792 салковай тӧлелер. Ағаа район коэффициенті паза страховой тӧлеглер хозылар. Ол субсидиялар, заявка пирібіссе. Пістің тоғыс чох, пістің учётта турчатхан кізілерді алып алза, пір ай пазынаң, ол кізілерді алып алза, пір ай пазынаң, заявка идӧк пирілче фонд социального страхования. Ол ахчаны айландыр пирерлер. Анаң ӱс ай пазынаң идӧк заявка пирчелер, пір айдаң айландыр пирерлер, и алты ай пазынаң идӧк заявка пирерге чарир. Субсидия хоостыра Асхыс аймаандағы чонға тоғыс тапчаң кіндер айланып, хайдағ пічіктер тимнирге киректілерін піліп аларға чарир. Пӱӱл 19 апрельде Россиядағы чонға тоғыс пирҷең служба тӧстелгеннең 30 чыл толар. Пу син тус аразына Асхыс аймаандағы кін пастыра кӧп кізі позына килістіре тоғыс тап алған.